Yeah. This is Sean from Westmoreland. So we link ya. Yeah. Give dem yuh number, the whole world. Yeah, man. A 517-8189. Yeah, so now this man is the man that do window. Said we. So if somebody has their house, how would they benefit from you? Every sliding, every design. Every design, we show dem a variety of styles, and you know, I don't know, yuh haffi measure up the window to know what size window and the style we want. We want one slide or two slide. So you have a website or anything? No, we don't have no website or no. So dem just link you? Yeah, man, dem just link we. You understand? And then get the windows done. But mi a go want my window dem too, you know. Yeah. Yeah, man. Yeah, mi a go want my window dem. And mi a go want doors and windows. You have to link up. Sliding doors, swing doors. Sliding patio doors kind of thing. Yeah, I understand. So where have you worked in Jamaica? What kind of, what parishes? We go as far as Portmore, go put in windows. Yeah. Yeah, man. So you work different how? When I say different, you How can we? What difference about your work or somebody else's work? You know, some people just untidy. Well, let me tell you the honest truth too. You see, now the windows thing is not so much. It's not so much you can half with it, 'cause it's all measurements. So, like, somebody can give you a improper job. The only thing, some people not spend enough money. If the money around short or whatever, the client not have enough money, they might short on the caulking to seal the window. But building the window is not too much wrong you can make. You see me? Then it's wrong you make obvious. You understand? And it's measurements and you just square it. And you went to school for what? Construction. You understand? So you've made a living in Jamaica, you're happy here, you would never go nowhere else? No, mi wouldn't say that. Because the opportunity is doing. Okay. And you done know, fi survive in the world, you need the energy there. You know that one there? So anyway, the energy more beneficial. You need strength. You know, you get the strength. Understand? Yeah. So, mi wouldn't say mi wouldn't never go anywhere else. But if mi can make my living comfortable enough in Jamaica, then mi don't want to live nowhere else. Mi might go visit other places 'cause mi don't mind traveling. But mi kinda love this whole thing what mi can have right here. So Westmoreland, right now, where you meet me. Sometimes we hear about Zozo and the crime rate at Westmoreland. What set that off more time? What set off the violence? Yeah, because we know that sometimes the murder rate and thing around dem sides are high, and is it the scammers? You see, let me tell you, you see Jamaica get the real highlight right now with the violence thing, 'cause Jamaica is not normally a just outright violence place, you know. So that's why you see it's such a big topic. Yeah. Because if you notice, they must say get. That mean that they wasn't always like that. But so far, over years, a whole heap of different culture a come through Jamaica and, you know, a whole heap of different influences. From all different levels. You see me on the ground and the politician, a whole heap of people dem a interact with now over the world, and some people, other people culture influence Jamaica now because dem gone technological now. So everybody connected. So dem a see things where dem never really exposed to before, and dem a get access to things where dem can't no go no build a Jamaica. No go no there. So other people a bring that in. Yeah, yeah. You understand? More before you only hear say Jamaican probably chop up dem one another. Now everything, no man nah really chop no man again. A gunshot now, and we no build gun. So what go on? We have the Chinese dem a come in now. You seen this shift? You seen this shift? Yeah, man, mi see the shift. Mi a tell yuh seh other people a influence Jamaica. Other people culture infiltrate Jamaica. You understand? Yeah. And if you notice, dem a try take fi we culture and a try put fi dem culture for us. Yeah. You understand? So, it's a whole thing. And I just like say Jamaicans was always violent. So people have to just go to the root of the problem and stop deal with the symptoms of the problem. Violence and crime happens to be one of the symptoms. It's not the issue. So you have to solve other things before you can solve the crime and violence. If maybe, first of all, the people dem life a slave wages. And yet they a shove a culture upon dem weh take way more than slave wages to survive. So how you survive? If you say we have to live this way, you understand? The things set away right now where you have to have a vehicle certain way. How you maintain insurance and thing when almost 100,000 a year? You only a make what? Minimum wage and say how much? Mi not remember. You understand? But it's nothing. One $10,000 a week. You understand? So you have two youth and you find sometimes things get rough. Things ever rough, man. You ever in demand of cash. You understand? Cause like mi tell yuh, just di transport alone. Yuh understand? Gas and everything just add up. Di bills, utilities. Remember mi tell yuh seh di livity gone pon a different levels. Well, what, Jamaica is like foreign now. Yeah, but yuh nah mek foreign wages. Yuh understand? So how dat go? Yuh understand? And yet yuh can't fit in in a society if yuh nah live certain way, have certain values, and certain material achievements. Yuh understand? And yuh can't educate yuh youth dem properly. How yuh a go do dat off a, even if yuh mek it 20,000, which is not even 200 US a week. Nothing. Yuh understand what mi a seh to yuh? Yeah, yeah. And yuh whole a yuh expenses dem gone over dat. And if yuh fi seh yuh is a what? What dem call, what dem term dem, middle class and this and that, and working class. Yeah, yeah. Jamaica not put up on a working class level, certain way. Those people want to So dat have to be violence. Yes, sir. Respect. If people want fi do dem windows abroad, when fi dem house down yah so, a yuh dem fi link. Which is right. Yuh understand? Give dem di number again. 876-517-8189. Yuh understand? And we can all contract other things too, cause like mi tell yuh seh a construction overall mi go a school for, yuh see mi? And you have So, and we have builders and all a dem things. You have a lot of reference. Yeah, man, and we deh locally we do we thing, man. Communities, neighborhoods, yuh understand? We nuh get fi build di hotel dem and anything. And mi nah go tell no lie. We probably can go install some window inna hotel dem, but we nuh have di qualifications. So a nuh like seh mi a push up miself like seh mi so qualified fi go build hotel. But a wi build di house dem round di town. Yuh understand? Around di place. So now fi di herbs dem, if di man dem all over di world want link yuh fi some good West, fi direct dem, yuh can. Right now we a see how we can get license fi become legal farmers and producers. Cause right now, as yuh know, dem a seh dem want legalize di herbs, but a because dem find ways fi control it now. Dem nah really give di local man di license fi go farm. Yuh haffi go work fi man wid di money fi farm. Same thing all over. So all a, and di criterias and di qualifications weh yuh haffi have fi get di license fi go plant some herbs. Fi seh yuh woulda produce some herbs. Yuh know di science of growing? Di science, yeah, dem growing and growing, yuh know, man. It's anything else weh yuh grow. Yuh understand? Yuh tek different cares and dem will tek different time, but growing and growing. If yuh nuh bless, yuh can't plant, cause it nah come. Yuh understand? Yeah. So a just so di one deh set. A just planting and taking care. It come like di youth dem seh, yuh just nurture dem and bring dem to, yuh see mi? Now, yuh growing up here wid yuh family, two youth. A only two yuh have? Yeah, man, only two youth mi have. Yuh a go marry di lady? She see yuh now, yuh know, yuh global, yuh know, my lad. We done married already. Yuh married already? We married already. Weh di ring deh? Alright, nah try fi tell yuh now. Yuh see, a try tell mi seh yuh haffi put a ring now fi married. Yeah, a try seh different people come to dat. Yeah, different, so yuh nuh deal wid dem things deh. But yuh global. Yeah, what yuh son name? Kush. Kush. Yeah. Loud dat fresh up by yuh foot, yuh know. So, him a, weh yuh seh, Kush? Kush. Kush. Hello. Boss, yuh hear di man a reason. Hello. What's your name? Tell him now, look pon him when I tell him. What's your name? It's nice to meet you. Do you like, what's your favorite food? Kush. Kush, what's your favorite food? You like to eat, what do you like to eat? What you like? What do you like to eat, chicken or fish? Chicken and fish. Yes, I like the two of them, the general. General. You say you feel like him nice, man. Yeah, man, yeah. So what is your dream for him? Mi waan educate dem right and mek dem can survive inna dis world. Cause we know seh it tek a lot fi survive right now. For us, much less for dem inna di future, yuh know? I done know seh education a di key, and knowledge a di key, yuh see it? So dem just love fi mek dem, yuh see mi? Well, yuh know, properly educated certain way. Not only pon fi dem book level, but overall with the scheme of things that wah gwaan all over the world, the system and everything, so that dem can know fi maneuver and govern demself through it, yuh see mi? What mek yuh strong? Weh yuh foundation? Weh yuh pull your spiritual strength? How did you grow spiritually fi get a strength? Fi get a strength. How did you evolve? Well, yuh know, from we a grow, we know struggle still. Cause yuh done know history already. And all a we band we go school now, mouth. So mi always know struggle. Dat keep mi grounded certain way, I know seh. Yuh understand? Wi use di things so dat wi nuh haffi week out fi go run down material things. 'Cause wi see nuff who have it already and all live good and healthy. Yeah. And dem have di biggest of values, yuh see mi? So your reading and values is from a Garvey level or a Selassie level? Garvey a one a mi inspiration. Selassie a one a mi inspiration. Yuh see mi a seh? Even Mandela pon a certain level. And him wife, Rita. Yeah. Yuh see mi? Just overall, wi just gather it from all different things, man. A just life, yuh understand? So wi nah go seh a only, because mi never always know mi creator. A grow mi haffi grow come know mi creator. Dem mek it seem like seh a nuh something weh yuh haffi have from birth. Yuh see mi a seh? And a just find, wi find him in a way and just kinda like overstand di whole thing differently. Like seh, yeah, it bigger than weh yuh a see. Yuh understand? Yuh hold a humility dat way deh. Yeah, yuh know seh, yo, this is nothing in comparison to what a real thing supposed to be. A just kinda like one illusion. Illusion. Yeah. But a nuh nuff. Kush! Weh yuh seh? Be careful, mi general. A your bike, a so yuh bring dem? Yeah, man, a mi and dem roll. So him know di levels. Be careful now, pa. Yeah, so overall, a just di levels deh. And reading and get fi overstand certain things. Because yuh haffi read, yuh know. Yuh understand? Yeah, yuh haffi read fi expand your level of, yuh see mi? Wisdom, because yuh can't experience, everybody experience kinda different, so yuh can learn from others the same way. Well, mi have about 2,000 books fi yuh. Yuh have about 2,000 books fi mi? Yeah. Yeah. Mi bring 2,000 a Africa. For real? Yeah. And mi bring 2,000 a Jamaica. Said way. Digital. Digital. Yeah. Said way. So yuh see weh mi a go drop pon yuh now? Alright. Yuh understand di levels now? Alright, alright, General. Wi deh pon a move, yuh know. Which is right. So, yeah, man, 'cause di youth dem gone one way right now, dem kinda stray off a course, yuh see mi? And wi know seh a engineer said way, and nuh like dem just get up and decide fi stray, but dem from even di educational level, di school level. Yeah, yeah, yeah. Yuh understand di way di system set. It's a challenge. It nuh conducive to our growing and our development. And so wi, fi dem system just different. And a just great regret why wi seh wi can't overcome inna it. But a nuh really fi wi thing. Wi nuh pump things inna people. A bring wi bring things out of people naturally. And dat a fi wi educational system, fi bring out your, yuh see mi? Di innate talent dem weh yuh have. And nuff Ras, a learn fi develop it. And nuh just pump one just memory thing like how yuh see dem deal with education. So, true, it nuh conducive fi di youth dem, man, and it's a natural thing fi dem. Nuff a dem go wayward out inna it, 'cause dem nuh easily fi train. Dat wid black people, wi nuh easily train, yuh know, man. A father guide wi straight spiritual thing, a fi wi thing. Yuh understand? And when yuh lose di connection deh wid yuh spirituality, which yuh find fi cut, wid dem whole heap a distraction. Yuh see mi? That's where the chaos and the imbalance come in. Imbalance come from. Yeah. Because yuh haffi be in balance. From di imbalance, yuh get chaos. Yuh understand weh mi a seh to yuh? So, yuh, a just di work a father, a haffi bring back di, and a just prophet to said way, 'cause him seh him woulda mek all a dis happen said way. Yuh see mi? From weh wi overstand said way. Because wi stiff-necked. And yuh can see it inna wi. Wi stiff-necked as a people, yuh see mi? Yeah, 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 yeah. Yeah, man. Yeah, man, people a enjoy and thing. This was a great experience fi meet yuh. Mi finally, mi mek, this is my second real connection from the West. Said way. Norris a Roaring River. Said way. Is a good bredrin and meeting you. It's a different energy wid di water. From di water side, wi inna di inner side, wi inna Manchester, so wi kinda inner land. Yeah, inner. Yuh see mi? So wi, fi wi energy different. Wi meet di fish people dem a Portland, Said way. Dem energy different. Said way. Roaring River round deh so. Yeah, man, it's a variety, man. I mean, Rio Grande. Yuh ever been over deh so? Over Portland side? Yeah, Port Antonio. Port Antonio. No. Yes. No. So over deh so now, it's a different energy. Mi never been to di Rio Grande, yuh know, but mi been through there, yeah. Saint Thomas, Portland, all a dem places. Yeah, yes. So yuh just move through. Yeah. Always a traveler, wi like to go places. This is one of the same thing weh I do to meet people, yuh know? Yeah, man. This is one of the better beaches publicly. So it's more like a public beach, this? Yeah, man, it's supposed to be. Dem a try fi tek it over too. So, 'cause yuh know how thing go. A values dem see it as, dem nuh really see fulfillment. This is one of the best. So dem waan tek it over where dem waan dictate how, yuh know? Like mi mean seh dem a get it exclusive and rent it out to a promoter. So now, pon dat deh day deh, yuh haffi go, I think a Boxing Day, yuh haffi go pay fi come over here. So. Yuh see mi? But you know, I find that Jamaicans, and I've said it before on my program, yeah, and mi talk it straight. Mi seh Jamaican men are overly smoked. Yeah. We keep dem kinda calm. Facts. Yeah. Overly sex, right? Yeah. Overly alcohol, more time, abuse, right? And overly mentally suppressed by the British system as far as doctrines and the information inna the system. So it's like, inna dem mind, yuh can't ask a Jamaican man, "Give mi 10 African king," dem can't tell yuh. Okay, dem never seh. Yuh see mi? Most a dem knowledge is just British based. And even the Rasta dem will seh, with about Selassie never actually go to the grave. No. So it's like dem a seh something, but dem nuh act. Well. 'Cause so now when yuh look pon the warrior spirit what we used to have. Yeah. So now if we over smoke now and we just easy, when all Cockpit Country a go down, every man just easy. Easy. 'Cause if yuh a smoke five spliffs a day, yeah, yuh nuh really have no urgency fi nothing. Yuh know, what yuh think about that? Well, we seh, so yuh seh the herb smoking cause that. No, nuh seh it cause it, but think about Marcus Garvey. All right. Him nuh smoke five a day. No. Him know seh the pressure on, so him haffi kinda alert. Nah, yeah, nah, stay. So when yuh a smoke all five a day, mi nuh against it now, but yuh know, yeah, but when yuh a smoke and yuh energy just easy, there's no urgency. Yeah, let me tell yuh this. Talk to me. Let me tell yuh this. Yuh see herbs? The herbs nuh really cause that if yuh don't already have the mentality there. Yes? Okay. It's not like yuh wanna have a warrior mentality, a revolutionist mentality. Yuh see mi? And the herbs cause yuh fi just become a carefree, careless person. Yuh see mi a seh? Yeah. No. If yuh burn the herbs and yuh was already this type of person, it just mek yuh meds that more. Okay, so it amplify whoever you are. Whatever you're interested in. Got it, got it. Yuh understand? Got it. So, obviously, dem people deh will just stay so induced with the marijuana smoke all day and just liquored up and dem thing deh. Dem person deh a the same people dem a just give up and decide to be led. Okay, got it. From day one. Yuh understand what mi a seh to yuh? If yuh had that mentality inna the first place, it nah go change yuh, yeah, and mek yuh become other than. Yuh did have to have bond with that. Enough people. Yes, baby. Come here. Yuh want go wash yuh hand? No? Come. Let me wash yuh hand. Kush. So, look here, man, let me tell yuh this. Yuh see what yuh see a go on, a something weh well scientifically put together. Design. Design. Straight up, no questions about it. Yuh understand? This a plan was in place years in the making ago by those who then call themselves elites. Yuh understand? So the question is, Hey, well engineered. Engineer. Yeah. So the question is, since a man engineer something, and we nah un-engineer because we individuals. Well, that is the thing. The thing is that there are those who know why solution have to be, you know. Yeah. Yuh understand? But yuh see, mi nuh know if it's naturally ordained. Yuh see mi? Feel it just run its course. Yuh understand? You think? Yeah, but So let me ask you this. Let me ask you this, because as you said, design and engineer. Yeah. Even the amount of churches in Jamaica, part of the engineering system. Because think about Booker T and dem man, dem tell a long time and mek yuh know seh those who dem chose to be the teachers was ones that dem done train. Yuh understand? So from day one, yuh know seh dem a spread the doctrine deh because the doctrine deh is beneficial to dem. Because it create that the type of man weh yuh a seh careless and nuh care. Yeah, yeah. Just feel like seh it all change pon it own. Yeah, yeah. Yuh understand? That the doctrine deh breed that. How would we be able to, Cockpit Country thing a go on? Yeah. And everybody look like dem just, think about it. Yuh don't see 2,000 Jamaican gather a protest that. Well, dem nuh get the chance to go pre that. Dem nuh have a chance. The Jamaican can't put down him cart weh him a hustle. Or him a seh inna him mind now fi come support that without a salary. Baby, weh yuh want? Water? A mi reason fi dem. Let mi reason wid Randy, yeah. And go and listen. Kush. Dem nah go inna di water. Mi nuh waan tek up yuh time, yuh know, Kush. A your time, yuh know. Yuh hear dat? So tell di general seh wi reason wid him likkle more and den wi haffi go. Respect, love. Now, without a salary, it nuh set fi di man can tek up himself and go support protest or whatever it might cost. Because weh him a lef or be neglected, and yuh know weh it tek fi deal wid dat, a income. Yuh see mi a seh to yuh, so it nuh easy. Like one time weh, and then again, dem not unified like dat neither. So mek mi nuh go round dat neither. Di unification, it's like every man haffi just busy attend to fi dem ting, fi dem detail. And so di world set. If dat drop and fall, a behind dem gone right away. Your mortgage, your rent, your youth, and dat a yuh focus. Dat a yuh focus. Yuh nuh focus pon country, yuh focus pon yuh. Pon yuh, because yuh have to, di way tings set right now, because yuh cyaan neglect yuh youth dem weh a come. And something nuh out deh fi mek sure seh, alright, dem can at least eat. Yuh hear mi? Yeah. So a just dat it set right now. And it set dat way deh where wi nah go can attend to certain tings. Wi busy haffi a try keep up. Unless every man, yuh tell mi dis now, is dis possible? Fi one year come, every man just decide seh, yo, dem a come off a di grid. Mi nah go a dem work. Mi a go look pon piece a paper and farm and become self-sufficient. Mi a come off a di electricity and go back to some natural oil ting right now or whatever. And bring down dem system. A dat it a go tek. Yuh understand? Without di uprising, di revolutionary business weh Che, Fidel did gwaan wid a Cuba. Yeah, yeah. And right now, tell di truth, yuh inna position fi do dat right now? Yuh looking wid yuh own eyes. Yuh inna position as a people fi do dat right now and seh, yo, wi rise against di government right now and mek him know seh wi serious. Him a tek wi country a gi foreigners and a sell out wi land dem and a sell out wi copper country dem and a sell out everything dem waan sell and stuff fi dem bank account. Yuh see mi a deal wid overseas and set fi dem life and dem family, and dat's all dem care bout, and den dem gone. So the forces that control are too powerful, more powerful than we. Well, at di end a di day right now, di youth dem set it weh di youth dem mind not even deh to even can run. Di way how much youth dem don't can run right now. Dem drop down. Just, yuh know. Yeah, well, dem nuh have no revolutionary fight inna dem right now, my lad. Dem mind frame gone pon something else. Yeah. Yuh know, di long term is your two youth dem. Well, dat. And di short term, sometime a dem hungry. What di ancestors in di past had to do, they got to weigh di short term against di long term. Yuh see mi? So Jamaica is at a turning point now where di long term detrimental to di youth dem and di short term benefit to dem liberty now. So if we as man nuh start look pon di long term, your sons and dem, yuh see mi? Yeah. So what we haffi give up right now, pon weekends, for example. Yeah. Every man work 9 to 5, 5 days a week. So what we a do pon Saturday and Sunday if we cyaan come together pon Saturday and Sunday? We nah lose no work time. Pon Saturday and Sunday, yuh haffi try catch up wid everything else inna yuh yard and even catch up wid yuh youth dem, cause whole week yuh deh away from dem. Youth, mek mi tell yuh dis, mi done show yuh solution. Only one way if yuh a go get di whole population a Jamaica, especially working class, to get up and seh, listen, yuh nah turn up and crack dem system. Now, mi and yuh know seh dat nah go happen, right? Nah go happen. But Saturday and Sunday a 2 day. Saturday and Sunday. So we cyaan get a million pon Saturday and Sunday fi gather. Yuh, weh yuh use to mek dem gather? It nah try fi tell us seh dem spend 5 days out a week, if not 6. Cause yuh a talk bout dat a 2 days, Saturday and Sunday. One day, sometime di work, how it a run inna Jamaica right now, a 6 days a week a work week, a nuh 5. Only fi some people a 5 days, and mi and yuh know dat. So mi a tell yuh seh now, if dem fi go tek Sunday, weh dem haffi go do likkle washing now, I even comb mi daughter hair one time fi di week. And di one hairstyle yuh haffi mek, haffi work wid her. But you know, it's funny. When we were under the physical chains and oppression, when we did actually have the chain pon our foot, we didn't have no choice, you know. But a because we think, cause mek mi tell yuh right now, if we were still have the chain pon our foot Saturday and Sunday, seh, yo, we haffi get rid a dat chain yah, you know. But yuh see the perception, no chain nuh deh deh. So yuh think yuh free. So now, if yuh did physically have a chain right now pon yuh foot Saturday and Sunday, yuh seh, yuh know seh, mi haffi try fi do something. Understand? So this is what mi a show yuh seh. Di way dem set di thing. Yeah, dat one different kind of chain, chain down right now. Yuh get right So di man dem create an invisible chain, and yuh seh, yuh know what, mi good now, yuh know. Di disillusion, mi tell yuh, di illusion weh wi a live. Yeah, yeah. Di invisibility of di system, wicked, more wicked than di visible aspect of di system. Move di chain off a foot. Yes, yes. Di brain. Yes. So now here why mi bring 2,000 books to Jamaica, mi move round and mi give it out. And certain information weh wi, because yuh see, di Jamaican male, yeah, is not yet evolved mentally to di ancient Kemetic level. Nowhere near, man. Nowhere near. Now, look pon this. Yeah. If wi ancestor, your father, have a language weh yuh can't read up till now, dat mean seh yuh a perform pon a basic school level as a man. So wi Jamaican men are actually performing on a psychological, mental, even spiritual basic school level. Wi never been back to Africa. Wi can't read di hieroglyphs. Dat mean seh weh wi a talk bout, wi not even graduate wiself. But look here. Look here. There's black people out there who can read it, yuh know. Yeah, mi know. Yuh understand? And a di same disparity inna di other culture dem too, even Caucasian culture. How much a dem can read hieroglyphs? Of course, dem not really supposed. And di elites are only those who get fi go fi di education dem. Fi deal with it. Yuh understand? Fi can learn dem thing and spend di time fi learn it. Mi a try fi tell yuh seh it's not like seh in my brain any more lazier than di man dem weh learn it. True, true. Access. But di access and di time, mi nuh get, because my time haffi spend a survive. So now hear what wi haffi do fi Jamaican. Di reason why mi bring di books dem and di information fi raise di, every Jamaican man when mi meet dem and give dem information fi elevate di consciousness. Because a dat, yuh know, wi deh pon a sleeping consciousness, a kind of barrier deh over wi. Yeah. Di books and di things dem weh wi need from our ancestor, wi nuh have it. And if yuh nuh have something, yuh can't grow if yuh nuh have a sun. Yuh can't grow to di next level. Mi can tell yuh one a my problem right now. Yeah. One a my problem now, as mi get certain responsibility inna life, mi find di time fi read. Read. As much as di time. Di time fi read, as much as mi don't like. Yeah. Yeah, I wonder if yuh understand what mi seh. Yeah, yeah, yeah. Mi try fi show yuh now, realistically, what it is. A nuh like my brain any more lazier than fi learn. Definitely. Or mi have any less love fi freedom. Dem mek survival so hard. What Bob Marley seh, dem mek it so hard that yuh can't even sit down and spend time. What's your daughter name? Hollywood, mi call her, but she know Shania. Shania, it's a pleasure. My name is Randy Pottinger. It's a pleasure to meet you. Your father is giving me some good information. All right? You look beautiful. I say I'll leave them here. All right, I'm gonna leave you, Faye. Yeah. Mi can't take hold him, Hollywood, yeah. Mi can't mek it take up too much more of your time, yuh know. All right, but yeah, give me the number again. 517-8189, area code 876, yuh know that. Window, this is the man in Jamaica if you need to do your windows. Yeah, man. Jamaicans, link him up. And give me the name again. Yeah, man, Sean. Sean, yeah. I'm Randy Pottinger. Yuh a go see this, yuh a go seh, "Yo, Randy, it's gone." All right, all right. Yeah, man. Respect, man. Bless you, yes. Jamaica life. Jamaica, good life.